Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maring iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligaw Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligaw City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman.
Dapat nanggad ang tabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintuga, daing kakampihan paduman sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at alarmismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. Asin Panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, tignisa na sa Bicolnet TV. Kasurong kan Bicolano worldwide. Seven, six, five, two, si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicolnet TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV. Hindi ba ako gwapo? Bicolana. Hindi ba ako gwapo? Ang sex.
Servisyo Singripan. Di sa sira ang lumika. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, siyudad ni Tabaco, Legazpi, and Ligawan. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po, Mayor Shi Capos Bilo. Kang Team Happy dyan sa Malinaw. Kay Mampe Cantal Pobre. Kay Pading Bernard Villarmino Buban. Kay Madam Maria Elena Yamamoto. Ohayo gozaimasu. Diyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias sa mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Munyang pong aldaw kita nin Martes. 8 na kita kang Oktubre taon 2024. Last day na po kita ngunyan kang pagpile kang mga aspirante para po sa satuyang 2025 midterm election. Suday patabi nakapile kan sa indang mga sertipiko de kandidatura. Asikaso na tabi kamuta hanggang alas 5 na sa nadaatabi. Sabi yan kan Commission on Election. Hanggang na sa nadyan alas 5. Re-resibihon ang sa indong mga COC. Asikaso na tabi ka mo. Sabayan po nindon sa indong lingkod 2 oras kita 7 to 9. Ore-restoryahan naman lamang kita kang mga pangyayari, mga nangyayari, mga posibleng mangyayari pa sana. Sa satuyang palibot, siyempre sa mga nagkakalapuyan kan sa indong lingkod. Apoy-rapuyan kan mga pigpapaabot man po ni Dudigding mga riparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, October 8, maligayang happy birthday. Happy na birthday pa. Sa may mga okasyon, anuman pong klaseng okasyon yan. Dahil nang ganindo paglingawan ng sa kuyang perming tugon ha. Iringatan ta po ang satuyang mga sadiri. Wara man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan. Parahay na tabi ka mo ha. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Asya man sa napuan na nakakaaram kang gabos. Yo. Thank you, Lord. Salamat, Lord. Sa panibago na naman na aldaw na itinaumo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Dahil kami, Lord, pagpabaya, igiya mo po kami kang samuyang mga gigibuhon. Ngani po dahil kami magkasala sa saimo asin sa samuyang kapwa. Patawad, Lord, sa mga pagkukulang mi, mga kasalan mi. Patawad. Bala ka na tabi, Lord. Thank you, Lord. Amen. Thank you.
Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna ang sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ini. Ang sa indo pong servidor asin taga-Riparo. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay tabi dyan ang bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit. Asin bawal po ang ma-stress sa pangapanahon pong ini. Good morning tabi kay Ma'am Shi, kay Chanor Couple, kay Chued. Good morning tabi dyan sa Barangay Labnig. Kumusta tabi ka mo? Sa mga atab po na mga nakantabay sa tuya ngunyan, pa-share na lang kan sa tuyang programa para mahiling man kang iba. Enrique, good morning. Sa mga para antabay niya to, kumusta tabi ka mo? Martes na tabi kita ngunyan. So pag Martes, busy ngunyan an sa tuyang mga sanggunian Diyan sa sanggunian na bayan kang baka kay gwapo kay regular session. Ang sanggunian panglungsod kang Tabako, may regular session man ngunyan na Martes. Diyan po sa SB Malinaw, Iguaman. At siya na hapon, mga tugang dyan man po sa sanggunian panlalawigan ng Albay. And ngunyan, kadakol po ang pigtututukan ngunyan kan mga taga-media, sa mga election offices, dyan sa mga kanya-kanyang munisipyo, at may mga pigbabarantayan. At ngunyan tabi iyo ang ultimong aldaw na itinalaan po kang Commission on Election na para po sa mga magpapail kang sa indang mga sertipiko di kandidatura tabi Ma'am Joy Casqueo. Kaya tabi kung ikatabi Ma'am Joy Casqueo dahil ka pa nakapagpail kang sa imong COC, mag-asikaso ka na ta hanggang alas 5 na sana daan. Aakseptaro niyan kang Commission on Election. Kung dahil ki mag-file na iba, o di kung wala ki ibang mag-file, gana na, so nag-file. Sabi ni Pading Bernard, nabuba, kung wala ngayang mag-file dyan sa Malinaw, kita ngayon pa dyan mapay. Ula ka ng ginirista. So ngunyan tabing aldaw, babantayan ta kung sa raisay ta, siguradong marusok ngunyan sa mga opisina kan COMELEC. So mga maaspirar, mga aplikante para po maging leader kang sa tuyang mga munisipyo. Sada matid-atid ta mapili tang maray. Mapili ta so nagtatrabaho. Bako so tatawan tanin trabaho. Igtawan ta na nga ning trabaho dahil man nagtrabaho. So sweldo man sa napala na ang gustong makuha. Ibaga. Ang piliyon tatabi. So posibleng makatabang po sa satuya. So alimbawa pag nagpili kita ki mga legislador, dapat sumay pagkaaraman lama. Bako susigi sa nang tangad sa langit.
Ay bali nga basta yaon ako, yaon nga ang suporta ko. Sayang kang ibinuto ta. Ma'am Jocelyn Sidro. Dapat ang ibuto ta sumay magiginibo, nag-iisip para po sa ikararahay kan sa tuyang mga lugar. Bako na sabay-sabay sa nasa sulog. Ayan ang dapat na atid-atidon ta kun sa raisay. Kudi nga yaday man ibang mapipili na kita. Na tado ay man iba ho. Ayun na sana nga yan eh. Ibaga. So mga maraylugod, arabo magkarandidato. Arabo ninda magkarandidato. So dahil man lugod ki magiginibo, iyon lugod sa mga parasad-pasad na. Kaya sisay ngayang ibuto ta dyan, dahil man kiiba na. Mas maray na ngaya ini kaysa dahil. Pangyari. Nakayan talaga ang Pilipino. Sige ha, tatad-taod by municipality kita, makiki-update kita kung sa raisay na po digdi sa probinsya kang Albay. Ang mga opisyal na nag-file kan sa indang sertipiko de kandidatura ha. Nasaro-sarod ta kada munisipyo. So ining nakuha akong record, kasudma lang ini ha. So sa ngunyan, day kasabay digdi. Kaya mahapot ka mo. Nga tangaya taday dyan sa kandidato ko. Kung ngunyan siya mag-file, day padigdi sa listang ini. So ining nakuatang lista, kasuudma ini. Hanggang so kasuudma ining nag-file. Nganing may update ka mo, tanganing maaraman ta na, ay garing nga day ki ibang nag-file. Pag day nga ki nag-file, sigurado gana na sumanok mi. May mga nahiling akong munisipyo na kulang ang mga nagpa-file. Lalo na sa pagka-municipal councilor. Dati-dati, paingurag ang minapile dyan. Yan gari kulang. Ay naya ko susigang parail kang kandidatura ninda kada eleksyon nagpa-file. Oto pagagayagada na. Daya ako kung buhay pa ito, pwedeng nag-file naman ito kang COC. Kaya mampalan niya ako dahil na nag-file, tawara na. Nahiling na nindo Ano tabian sa tuya mga reparo kunyan tabing Martes? So filing databi kang COC digdi po sa Bicol Region. Matuninong siguntabi yan sa Comelec Bicol. Kay mananggad ki na i-record baga na problema lamang matuninong daa. Sana hanggan ngunya na aldaw matuninong. Good morning tabi Ma'am Jocelyn Sidro. Sarong senior citizen dakop tabi sa duwang kaso din statutory rape and acts of lasciviousness dyan po sa siyudad Legazpi. Duwaman tabing most wanted person dyan sa tabako arestado man. Sarong incumbent barangay Kagawad dyan sa Catanduanes arestado po sa bypass operation. Inay ko po Kagawad. Soy Mayor Baldo kang Daraga may pigbaba na pong kasuguan ang korte na ilipat na po duman sa Manila City Jail si Mayor po kang Daraga. Tayaon pa po bagay ni dyan nakadetain sa Kamalig Municipal Police Station. Iyo po ini ang pigsasalaan na mastermind daman po sa pambabadil gadan kay dating congressman kang AKB party list sa kaso sa iyang security police.
So, plus update po kan mga nag-file na kang COC. Di po sa satuyang area of responsibility particularmente mga tugang digdi po sa probinsya kang Albay. Ano yun itabi, Ma'am Jocelyn Tagarin, nagkakatiriplok naman ang dila ka, oh. Gari dahil na natatais. Dapat nga kaya taiso. Yan po mga tugang mga kabayan ng satuyang mga reriparohon ngunyan tabing aldaw ni Martes. 8 kita kang bulan na Oktubre taon 2024. Alas 7:22 na. Ang satuyang Philippine Standard Time mga tugang pasalamatan tayo na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Servisyo asin ripa. Ang programa pong ini dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sa natabi yan makuha. Adyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Adyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi kidorm, boarding house, adyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Maylin, ingat tabi permi. Uhayog gusaymas. Siring man tabi mga tugang, ang programang ini daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Albay. City Councilor Rener Burse kang syudad ni Tabaco. Kasabay taman dyan si Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albangan. Ayaon man dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet. Dyan po yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan tabi ka mo Ma'am Helen Peña Torno. Magtaya tabi sa loto ha. Bako tabi sa waiting. May chance lamang ka mo maging milyonaryo. Good morning tabi, Boss Bob. Yan tabi mga tugang mga kabayan ng satuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Alas 7:25 na. Ang satuyang Philippine Standard Time, kuhahon ta mo na tabi ang linya kang Pag-asa. Aramon ta naman muna magiging kamugtakan kan satuyang panahon. Sa pag-arog kaning bulan databi kang Oktubre, posibleng tamaan kita digdi sa Bicol region kang mga makukusog na bagyo. Ayo. So, ang tatabi mo ng linya kang Pag-asa. Dinggin nyo. Mga G sa nakitanday kita rapong gason. Kang bagyo. Dipisil na. Yaw na po ang linya kang Pag-asa. Pag-asa, good morning. Isang magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang latest weather update ngayong araw ng Tuesday, 8 araw ng Oktubre 2024. So sa kasalukuyan po ay patuloy pa rin nating binabantayan itong low pressure area na nasa loob ng ating Philippine Area of Responsibility, huling namataan sa layang 305 kilometers kanlura ng Coron, Palawan. Ang nasabing low pressure area, kung makikita po natin dito sa ating latest sa satellite image, wala po siyang dalang mga kaulapan na posibleng magdulot ng buong araw na tuloy-tuloy na mga pag-ulan sa anumang bahagi ng ating bansa, at hindi din po natin inaasahan na ito ay magiging isang ganap na bagyo.
Samantalang easterlies naman po ay nakakaapekto sa ilang bahagi ng Luzon at kung makikita po natin dito sa ating latest sa satellite image, may mga kaulapan po tayong namamataan sa may silangang bahagi ng Quezon, pati na rin ng Bicol region. So mga areas na yan, posible po tayong makaranas ng maulan na panahon dulot na epekto ng easterlies. Sa nalalabing bahagi naman po ng ating bansa, wala po tayong namamataan na mga kakapal na kaulapan na posible pong magdulot ng buong araw na tuloy-tuloy na mga pag-ulan. So generally, fair weather conditions po tayo. Di ba na lang po yung mga posibilidad na mga biglaan o mga panandaliang buhos ng ulan dulot ng mga thunderstorms or isolated thunderstorms ng ating Philippine Area of Responsibility ay patuloy pa rin po nating minomonitor itong tropical depression or bagyo na nasa labas ng PAR mahigit nasa 2,600 kilometro east-northeast ng extreme northern Luzon. Ano nangyari, Tabi Pag-asa? Madali ata naputol si Pag-asa. May pigbabantayan. So, itong tropical depression ay patuloy pa rin pong kumikilos papalayo ng ating bansa at hindi po natin inaasahan na papasok ito ng ating Philippine Area of Responsibility or makakaapekto sa anong bahagi ng ating kapuluan sa mga susunod na araw. Over the next few days or over the next 2 to 3 days, itong low pressure area po nito posibleng malusaw po ito ngayong araw. Samantalang unti-unti pong lalakas yung epekto ng northeasterly wind flow at makakaapekto sa ilang bahagi ng northern Luzon. Posible po ito magdulot ng may hinang mga pag-ulan sa ilang bahagi ng northern Luzon area. Samantalang sa nalabing bahagi po ng ating bansa, mataas lamang po yung mga posibilidad ng mga biglaan o mga panandaliang buhos ng ulan dulot ng mga localized thunderstorms. So magbaon lamang po tayo ng payong o kahit na anong pananggalang sa ulan. So magiging lagay naman po ng panahon ngayong araw gaya po ng nabanggit natin at ayon sa ating latest satellite image, posible pong makaranas ng maulan na panahon sa areas po ng Quezon at Bicol region dulot na epekto ng easterlies. Pagdating po ng tanghali hanggang sa hapon, mataas po yung posibilidad na magiging maulap ang papawirin sa areas po ng Calabarzon, dyan po sa mga karatig na probinsya, pati rin po dito sa Metro Manila. Mataas po yung posibilidad na mas magiging madalas yung mga thunderstorms, lalong-lalo na pagdating ng tanghali hanggang sa gabi. Sa nalalabing bahagi po ng Luzon, magiging maaliwalas or generally fair weather conditions po tayo for areas ng northern at central Luzon. May mga posibilidad lamang po na mga thunderstorms or isolated thunderstorms pagdating po sa hapon o sa gabi. Temperature forecast naman po ngayong araw sa mga piling syudad dito sa Luzon for Lawag, pati na rin sa Tugigaraw. Maximum temperatures po natin aabot ng 33 degrees Celsius, 17 to 23 degrees Celsius para dito sa Baguio, 32 degrees Celsius maximum temperatures for Metro Manila, pati na rin dito sa Legazpi at agwat ng temperatura para sa Tagaytay ngayong araw maglalaro mula 23 hanggang 30 degrees Celsius. So magiging lagay naman po ng panahon sa nalalabing bahagi po ng ating bansa. Generally, fair weather conditions pa rin po tayo. Magiging mainit ang panahon lalong-lalo na pagdating ng tanghali sa areas po ng Palawan, Visayas at Mindanao. May mga posibilidad lamang po ng mga localized thunderstorms pagdating naman sa hapon o sa gabi. Temperature forecast naman po natin, karamihan po ng mga syudad o mga piling syudad para sa Palawan, Visayas at Mindanao, maximum temperatures po natin ay maglalaro mula 32 hanggang 33 degrees Celsius. Para sa kalagayan po ng ating karagatan, wala po tayong gale warning na nakataas sa anumang baybayin ng ating bansa. Malaya pong mga kapalaot ang ating mga kababayan, lalong-lalo na yung may mga maliit na sakyang pandagat. Ngayong umaga, sisikat ang araw ng 5:46 a.m. at lulubog mamayang 5:41 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin naman po ang aming social media accounts, YouTube channel, pati na rin ang aming website, pag-asa.dust.gov.ph. At yan lamang po latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako po si Rhea Torres. Magandang umaga po sa ating lahat. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Yahoo! Isipon mo sana Servisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. sa pagkatulog asin sa pagpata. Servisyo Asin Reparo. Bangin
Antes kang magturo. Ay mga tugang, alas 7:31 na. Salamat tabi Pag-asa. Ayan tabi mga tugang ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. So at least so tigbabantayan kang Pag-asang route ki panahon medyo ibabaan dyan sa maging bagyo. And medyo horwarayo sa tuya. Yo. Thank you Lord. Yan ang mga dapat na ipagpasalamat ha. Ang sabi kang Pag-asa, ngunya na bulan kang Oktubre, posibleng may makalusot na bagyo tabi, Ma'am Helen. Na posibleng umagi, pwedeng mag-cross digdi sa may parting Bicol region. Tapos na po, so habagat. Wala nang habagat. Sa habagat baga sa ruyan sa mga pabor sa satuya tapig tutulak ka ng bagyo paluluwas. Ngunyan tawara ng habagat. Ang palawag na satuya ngunyan so malipot na paro. Pag ayon magkurukanta ngunyan kay ni. Wasay ang sakong madumadang babayaan taga sabi ni Chanor, nagpahit ka na naman ngaya. Pwedeng si Chod Kenny
Go sing my song. It won't take long. We're gonna do the twist. Twist, and it goes like this. Twist again, like with the last summer. Yeah, let's twist again, like with the last year. Do you remember when things were really happening? Yeah, let's twist again. Here's the time here. Manny Moksea sa programa Servicio Sin Reparo sa Bicol Net TV. You want, let's dance. Let's dance. Servicio Sin Reparo. Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Pasensya na tabi ta naputol kita. Pading Bernard. Nawara sa kuryente. Pangyari ngayon naman sa mapako. Talamang sugan ako. Ay talaga, aliko. Balida mo na kita. Baligida mo na kita. Si Manny Moksea sa programa Servicio Sin Reparo sa Net TV. Morning tabi, Ma'am Tuason. Kay Mary Jane Balingbing, good morning. Kay Ma'am Mitch Apiman, good morning tabi. Balik na kita tabi mga tugang ta, naputol kita. Tabaga tabi, Ma'am Tuason, pag napuputol. Malay ng pagmati pag napuputol. Bakong iyo tabi, Ma'am Mitch Apiman, pag napuputol malibong sa payo. Nasa kasiraman ka, napuputulon mo. Pagaday ka nagkaralintara nga limantak mo. Wara lugod supahita. Tangaya hyperon ka na o nawara lugo. Say daw ang mapail pangunyang kang siyosi. Pabalikon ta mo na sa mga paranda ba ita? Katangaya tanawara ka. Yeah. Oy, Ma'am Letyap, good morning. Siya na po kamuhata, data kontrolado ang isip kang aliko. Pinapiritaw, up. Fight ka naman. Kikimat na naman. Ting mo na iniyo. Tumaram ka na kung mapay matimat ka man sa natapurundon ko na ini. Oo. Ailing mo na. Pati pagkamot, mapupundo na. May gusto ka. Ay, commercial mo na.
Sabi ko na Ano daw naman nangyari kini? sa imong panambinta. Egi pabalikon ta mo na sa mga parantabay ta. Nagkawarara. Ako Ano maray kani magsayaw tabi Ma'am Tuaso na di. Ano daw ko magsayaw ako tabi Ma'am Lityap. Ay, mahiriling man daw sa kuya pag nagsayaw ako. Nagsayaw ka ngaya, tinikling. Tapos nakabahag ka sa nangaya. Ano daw ang itsura ko kayan tabi Ma'am Tuaso na di pag nagsayaw akong tinikling tapos nakabahag sa na ako. Ang itsura ko kaya. Dahil naman ngayon ngunyan uso ang bahag. Diaper ka na sa Oy, Sir Will Binancio Salazar, Boseng, ano daw ang pahita? Taday naman bagang ngunyan uso ang bahag. Ano daw kung magsayaw ako, nakadiaper, di tinikling. Ano daw ang itsura ko kaya? Inay ko po. Ma'am Nilda Chavez Azores, good morning Tabi. Si Say Tabi ang pigbarantayan nindo dyan sa opisina kan mga Comelec ngunya na Tabi so last day kang pag-file kang COC. Sabi kan Comelec hanggang sa nadatabi alas 5. Pag-file na kamo ta so kalaban nindo to nakapile na pag day kamo nakapile gana na. Gana na. Tama nang gad may mga posisyon digi sa probinsya kang Albay anday pa kikalaban. Kaya ngunya pig-asa na aldaw na ma-file. Ang problema kung day makahabol sa oras nako. Plastadong gana na so nag-file. No pa ma. Pwede na ngaya magpaputok kikwitis. Ano pag-aana na. Sayang si aram mo bilib man ko ta ako kay agom ni Ma'am Tuason. Bilib ko tao kay Wing. Nata daw taday nag-file ki COC. Marayon man ko tayo ni dyan sa Sanggunian Bayan dyan sa Malinaw. Kasud mahiling mo Tabi Ma'am Tuason sa mga interview ko baga. O ika nasa nabahala dumo. Aram nindo, sabi kang saro na follower ko man sa Facebook account ko. Dapat nga pig-specific mo sa mga hapot mo. Yako, pigsimplihan ko sa nangani mo nata. Primero pa man sa nagari, pamidbid lang. Dahil man ako nagparahapot ki mga suhiraro mo na hapot baga. Pero maski na nga ni simple yun sa mga panghaputon ko Tabi Ma'am Tuaso na di. Dumahiling. Bala na kamo ha. Bala na kamo. Ay ako kung si former municipal councilor Wing Tuaso. Nakulaon ko tayong tabang dyan sa Malinaw ma. Kaya lang dahil man nag-file. Ano daw Tabi, pahabulon mo Tabi Ma'am Tuason, si Weng, mag-file siya ki COC. Kaya lang bako na siya duman sa Team Happy. Tapano na baga sa Team Happy. Duman siya sa Team Lungkot. Duman siya sa Team Lungkot.
Pano na so Team Happy? Ngunyan ang pigbabantayan me nasa na si Jima Onghoko and si Tay Nando sa Pulangi. May supresang kandidato kahapon si Pem Imperial running for mayor dyan sa Pulangi. Very good. Bigbid ko ang si Pem Imperial, dating BF. May laban dyan sa Pulangi. May laban ang pagkamayor. Dako lang pigbabarantayan ngunyan ha. Ayan ang magaya. Sa aga da mapail si Sir Wing na to. Parehas kami kang pasmado. Ako nga ni ko ta, nagpile ka man nga, dahil man ki fill up sa imong form. Progmao na ko ta sa mga taga Malinaw ta, nagpile ako kay COC, kaya lang blanco. Dahil ngayang kuda, nangyari kay ni. Dahil ngayon talaga ang asinsuwa. Ay, gilok ako kasod mata para sa mga simpliho nun sa nabagatabi, Ma'am Tuason sa mga apot ko. Or interview. Nahiling ko sa reaksyon ni Sir Wing na to. So, hindi ka kaya. Siyas ko na sana. Magluto ng gulay. Sana, yun na, tigasabi ta ha. Ang pigsasabi ta, may mga pigpipilian kita, may pagpipilian kita. Kundi, may ibang lugar na ngaya, kung iyo man sa ngaya ito, ang magkakalaban niya ni Arog kay ni, ay digdi na kaya kami. Sa dati sana. Kung ito man nga, mas malala ngaya ito. Sa dati sana ngaya kita. Sa dati sana ngaya kita. Ayan ang mga nakukuatang mga reaksyon na rin. Magayon iyan na so tao mismo ang nag sa tuya, kumbaga nag-feedback sa tuya, nagtataw ki mga impormasyon na arog kay ni, arog ka yan. Kaya sa mga kandidato tabi ha, initabi ang gari friendly advice ko tabi sa Indo. Tangon yan, ta ngaya mga kandidato pa sana, so iba so mga baguhan, so datihan. So, isipon na tabi nindo, lalo na sa mga incumbent. Ano ba sa mga napo na nindo? Ano ba sa mga accomplishment nindo? And ano naman ngunyan ang magiging priority nindo? Yan na tabi ang isipon nindo. Pag-adala na nindo yan, tayanan mga simplihon masanang hapot, kan sa tuyang mga kababayan. Tama nga nito, may nag-react duman, i-specific mo ngaya, kung ano ngaya so napunan, ano si pagpapadagos, kaya nga ni sabi ko, sinimple ko sana sa mga interview bagata, gari pang intro man sana tabi ito Ma'am Tuaso na para sa impormasyon kan mga nagaantabay na inisiarog kay ni official nang nag-file kan sa iyang COC. Mga simplehon sana ito. Pero pag abot naman sa ngaya, dapat ang sarong kandidato, Ma'am Tuason, igwa po ki objective, igwa po siya ki plano para sa iyang mga kababayan. Ano ba ang plano mo? Nga ta nag-file ka kan sa imong COC, ano ba ang pwede mong maikontribute, pwede mong maitabang dyan sa imong mga kababayan? Yan. Dapat aramo. Napaginapot ka ba ko na simbagon mo na, ay day ngaya, duman sana ngaya ko, tamog mga kami duma. No. Dapat po, igwa ka mo gipigtataram.
Igwa ka mo kipig sasabi kasi si mga kababayan niya to nagahalat yan kan mga arog kaya. So yan na friendly advice lang tabi sa Indo. Takong ako ang hapoto nindo ay dahil ko nga ni kamo dyan tiwa-tiwan ki mga 2 oras. Napunan mo. Kadaklan baga tabi mabtuason sa mga reeleksyonista ipapadagos. Tiga sabi, ipapadagos ko sa mga napunan ko. Ano ba yung mga ipapadagos mo? Ano ba yung mga napunan mo? And gunyan, ano ang sa imong agenda? Ano ang sa imong priority? Arog dapat tabi gaya. At yan, mapail man ako pero sa Manila, sa ombudsman. Hindi mo yung man na. No. Na, nagkamatang nga. Or ombudsman na yan. So, sana arog kayan. Sabi nga ni, tama man ito, may nag-suggest sa kuya na so tao mismo ang kaputunta. Ano bang gusto ninda? Ano ba ang gusto nindang inuton tanganing matabangan taman sa mga makarandidato nganing mailag ninda sa programa ninda? Halimbawa, dyan sa barangay na yan, ano ang gusto nindo? Nagibuhon kan sa tuyang magiging opisyal. Ngani po, igwamang kibasihan si mga makarandidato, tangani makasabay duman sa programa ninda kung igwaman. Bagong ngayon tabi mamili sa karinyo buban. May tama tabi ako. May tama tabi ako. Haloy ka na ngayang may tama. So yan tabi. Magayon niya na. Ngaya. Duman sa. Kaya. Ngaya. Pundo daw dyan. Ngaya. Dyan niya sa Aplan Barangays. Ano ang gusto nindo? Tanganing may sabay ta naman sa sakuyang agenda. Ama man ito kaya. Dyan sa mga urban barangays, anong gusto nindo? Yan. So tao ang naputunta. Hilingon ta so pangangaipo. So gusto ninda. Tanganing mailag sa programa. Kining makarandidato. Takong ngaya, ano ang mainot na prioridad? Priority mi. Dapat arog nga kaya. Igwa nga ni sa malinaw na sa iyang plataporma patalon ka daw sabi ni ayos ang sa imong ayos ang sa imong profile. Igwa nga ni da sa malinaw na sa iyang plataporma raguma. Yan pigrespetar ta yan. Ara mo, sabi ko nga ni digdideki, digdiha. Sabi ko dahil makakidit. Ang mga politiko dapat bakong kidit. Dapat may waspan sa inyong pag-iisip. Talinaog nindo po yan. Normal na yan. Dapat bako colorblind ang mga kandidato. Ngani mahiling ang mga raot sa pwedeng sa kupon. Sabi man ni Mark Joseph Candino. Yan ang mga magayon So kamo na mismo ang makapagtaram. Ano ba ang gusto nindo? Ano ang dapat na inuton kan sa indong mga leader diyan sa lugar nindo? Tanganing mailag sa agenda kan mga kandidato ay iyo nga lingaw ta daw nga ini. Maray pa nga kay ni pag-adalan ta iyo nga nang gibuon ta na prioridad digdi sa satuyang sunod na termino. Dapat arog kaya. Tama mananggad na dapat hali mismo sa tawo. Ano nga yung kaipuan? Dagdagan ta ngaya so mga scholar ng bayan, scholar ta digdi sa satuyang munisipyo. Kung kinakaipuhan dagdagan ta so ayuda ta digdi tanganing mabadgetan. Yan. Saro yan sa mga sampol sa natabi yan. So mga taga
coastal barangays. Problema mi ngaya pag nagbabagyo, dengi kaming hanap buhay. O ano ang pwede tang gibuho na programa? Ayan ang mga hanap mo niyan, kan mga tao. Ano nga ang number 1 na problema ng gadkan sa tuyang lugar? Tubig! Yan. Kaya dapat ang inot, i-prioridad sa tubig. Bako? Anong programa? Ilagta. Huni nga niya. May napo na kami, arog nga kini, arog kaya. Ngunyan kaya nga nga gusto ming ipadagos ta arog nga kini, huni na tabi ang plano mi. Pero bako saan hanggang plano dapat gibuhon tabi nindo. Ako tigtatabangan ko na sa mga kandidato. Tayan tabi ang mga pighanap ngunyan kang mga tao. So ako, prangka ako. Maski si say paman dyan, tataraman ko kasi sa kuya nagtatararam. Sir Edwin Sistina, Sir Lito Carillo, pipabot sa kuya sa mga inanakasyon. Nga si Armok sa putado, nga si Arog nga kaya si Arog kaya. Minsan nga nasusupog man talaga ako magapot. Kaya lang minsan, day po kamo magkulog kibot sa kuya. Pag may minahapot ako kimidyo, hiro-hirarom tabi, day magkulog kamo kibot sa kuya. Tabako ko man iya, bako ko ang sa diring hapot. Pigsusugo lang ako. Bago ngayon tabi pading niko, maray na aga tabi sa mo. So yan tabi. Yan ang pigpapatatabangan ta kamo sa mga arog kaya. Tangani pong kita mismo, kamo mismo, nakakaaram kung ano ang problema kan sa inyong lugar. Okay nga ni sabi nga, hapotado nga ang mga nasa barangay, kung ano ang gusto ninda. Na mangyari sa indang barangay, asin sa indang lugar. Tangani nga si kandidatong arog kay ni, nganing mailag niya, duman sa programa niya, nganing igwa lamang siya ki tututukan. Alimbawa, sa barangay problema pag nag-ura, dahing tinampo, dahing kimaagi ang mga estudyante, madugi. Sige, uning ang problema digdi, at least magibuan lamang kipatwe, simentado maski 1 meter sana ang pagkadakula. Nganing may maagi ang mga aki pag nag-eskwela, dahil napagaliun sa sapatos tamadugi, may maagihan lamang. Tandaan sa diyuton mo sa nabagang budget kang mga, lalo na sa radit na mga munisipyo, mga makahirakon. Kung bako maigos ang mga nakatukaw dyan, kahirakon. Gura na sana ang ira kan sarong munisipyo, ibabaon. Kaya dapat, ang pukusan ng budgetan ng ki tama, budgetan ng ki so priority. Ito nang ang budgetan so pinaka-importantihon. Bako kung ano-ano na pagarbo minsan ang iba. Daman daw ngayon kita mapagarbo kita. Mabakal ngayon kita kimaurago na service. Ako man ito para sa mga tao. Bako. Diyan sana sa mga bulong. Dapat terming may bulong ang mga health center. Kung dahil mang kibulong, useless sa mga yaon dyan, sa mga nurse, sa mga doktor. Dahil na. Dahil kung may bulong, tapos yaon pero may doktor, kasunod may nagrani sa kuya, nga sa niya digdang opisina kang, makuha da ito, PWD, makuha da siya medical certificate, takaipuan niya da sabi kang, nagrani sa kasud ngaya ma-claim kaya requirements pa lang sa pagkuaki ayuda yata o kaya kasabay manggari siya sa akap o kung ano man ayuda kang gobyerno, ang requirements saro sa mga requirements medical certificate. Good morning tabi Mambik Britannico Ibarientos. Wala da su doktor.
Paano yan ko ka? Pipabalik ngaya ako sir sa aga, taba ka ngayayao na sa doktor. Ma'am, mate Giselle Marie, good morning tabi sa imo mate. Ayo, ang gapot diyan arog kay ni ha. Paano kung dai nga sa doktor mananggad? Kung halimbawa baga nasa seminar sa doktor sa rumbulan, sa runsibana, kaipuhan na tabi kang saro na tawo sa medical certificate. Ano lamang ang alternatibo tang programa na pwedeng matawan tatulos ito ta kaipuhan nga ni? Pwede ba nga magkuha sa ibang doktor? So dapat arog kaya. Kasi kung ngaya dai pa sa doktor nasa seminar, mabalik nga ito sa sunod na bulan. Ay inay. O paano nga sumay nagadan? Kay puwan baga kidit certificate? Dahil ngayon sa doktor, utong ngayon nasa seminar, o yan ang mga dapat na tawan ki programa na pagdai si doktor, si siyang pwede. O sabi yung tanata, doktor sa na pwedeng magresita, pwede, aron kay kasi kaya dahil naman ngunyan da pwede baga magresita sa mga neuronars. Maski tatao ka, para ngayang kulog ngaya kang, ang resita ngaya sa kulog kang tulak ngaya, para ngaya liuya. No. Kaya kang nurse. Kundi kunyan, ang sabi-tabi Ma'am Aruba, bawal na sa mga neuronars magtaw kibulong. Dapat doktor mananggad. Doktor ang nagre-resita. Ngunyan, paano kung dai si doktor? Anong pwede? Aron kayan mga medical certificate, kaipuhan kang sarong tawo, tama-claim nga ni kang arog man kay ni. Paano kung dai ito? Di ito makaka-claim. Yan ang mga dapat na tutukan. O yan. Saro yan sa mga problema na dapat tawang ki-attention kan sa tuyang mga makarandidato mo niya. Mga simple unsa na yan. Pero, dahil man siguro yan nakakaabot sa mga official tata. Siyempre, sa ibang tao nakakaabot yan. O kaya nga ni sabi sa kuya, maray man nagsuggest sa kuya na, sige, tay kaman sa nangaya dyan na nagre-reparo. Reparo daw ngayarog kay ni. Di ba, dakulso assignment ko. Reparo daw ngaya kada barangay ngayon. Haputa daw ngaya. Yugon mo Duduro manong ko sa mga barangay. Haputong ko kung ano mga problema ninda. Dahil daw ako kan magkakaralbo. Pundo na ngaya daw dyan. Daw kita kan magkakaralbo kung aramon ko ang mga problema tapos i-relay ko sa mga kandidato ninyo. Na dapat, uni ang dapat gibuhon, uni ang priority digdi. Tanganing silang bang sarong kandidato, igwaki, giya man lamang. Igwa lamang kigiya, may agenda siya. Unang agenda ko, agenda number letter A, letter B, o kaya 1, 2, 3. Pag ako sa indong sinuportahan, huni ang mga gigibuhon ko. Pero kung makandidato ka, ay bahala na ngaya kung ano sa kuyang itaong komitiba. Tapos na taong komitiba. Paano ngaya? Dahil man kigayon sa komitibang tinaw sa kuya. Ayan, tiga sabi ta ha. So dapat may direksyon. Iwaki mission, vision. May padudumanan, may target ka mo. Ano ba, nasa tamang daan ba tayo? Dapat nasa tamang daan, nasa right track kita. Kung dahil man sana, sayang man sana, sayang tabi. Yan man sana tabian
Masasabi ka. Ano nangyari sa mo? Digdi sa muya sa lugar may wara ospital. Arayo tabi madyan pa sa Legazpi, sa Sorsogon, sa Donsol, igwa digdi pa akian. Kaya dakulon sa naang Parabados. Makusugon ang bot kan mga tao dyan sa Indo-tabi mamlingling. Makusugon ang bot akan mga tao dyan sa Indo mamlingling ta. May paakian pala. O, di anong gibon? Di magparados. Magparados. May paakian baga ngaya. Ay, pangyayari sa matakon. Ano man yan rason? O di, igwa nga niya kipakian, di magbarados. O, pero nga day, ding hospital. May paakian, maorag ma. Love kita, good morning, Tabi. New good morning, love kita. Ayan. So, dapat arog po kaya, ano? So, nag-ara-aspirar, so dapat igwa na po kamo kinaisip, na igwa po kamo ki-agenda, igwa po kamo ki-programang piglalatag. Kung natata, ma-aspirar kamo, makandida. Bako na so, makandidato ngayon ko, padagos ko. Ano ipadagos mo? Ano ipapadagos mo? Mag-arog po kaya. Tapos nga, mga kandidato ngayon ko ta. Magayon nga, ang iribanan may. Arayon man sa indong obligasyon, lalo na sa mga legislador. Dapat legislador ka mo, dapat medyo mahiwas ang isip nindo, and dapat may aram ka mong gigibuhon nindo. Ako, nahiling ko baga sa sesyon. Inda sa na nga ni kung may naipasar ng resolusyon dyan sa Saro. Nagayunan kung ang gibo na resolution tabi Ma'am Tuason, kaya resolution requesting Honorable Chief Executive to release urgent our salary for this month. No. Naurag man niya sa resolusyon na ipasar. Ay, may naipasar ako resolusyon. Ano nga niya ito? Unyo, resolution requesting our local chief executive to release immediately our monthly salary. No. Salbata ng pangyari tabi Ma'am Tuaso na di at least nga nakapasar ako kay resolusyon. Bala na sa mga wear assist, bala na si secretary kan mga wear assist. Basta nga ako nakapasar man kay resolusyon. Simple ko na siya nasabi ko na nga ni tabi Ma'am Tuaso. Sabi ko kung mag-undas pat gari bagaso, ano ito? Igwag pag sa mga dyan sa eskwela, slogan making contest. Ano daw nga kung igwaman niya ki on the spot may resolution making. Sus Maria Osip Cherbab Padua. Sus Maria gari mamarangkal gari. Maski nga ni gari title kang resolution, di ba kagibo? Approve tulo sabi ni Sir Bob Padua. Mababa ka ang sahod ko. Uyog si Konsjo. Ay din maurag. Si Municipal Councilor Joel the Good Boy Siriula. Ang bilib ako digdi sa tawang ini. Kaya padabawon ini kan mga taga Malinao. Si Cons Joel. Padabawon ni tunay na tawo.
Dakol magaso. Ili nga tabi daman konsjo sa mga nag-react sa imo. Ha? Dahil ini naghiling ki politika. Ha? Ang gusto lang kay ni magserbe. Tayo baga nga niyang pinangakuan may nangako ngaya kami sa mga taga Malinaw na maserbisyo bakong mamulitika. Kaya linganin do si Cons Joel the Good Boy Siriula. Padabaong kan mga taga Malinaw. Sabi ko na nga ni Tabi Chanor Capos, paglaki ko gusto kong maging tulad ni Cons the Good Boy Siriula. Paglaki ko, paglaki ko Tabi Sergeant kompetente. Gusto kong maging tulad mo, Cons Joel the Good Boy Siriula. Yan kung lalaki ako. Paano kung hindi lumaki? O, kaya ngunyan, graduating na si Cons Jo, dyan sa Malinaw. Mailing mo man talaga ini dyan sa sesyon, talagang para sa mga taga Malinaw, pahit ini. Pahit ini. O, yan. So, nailing ko dyan. Ako, saro-saroon ko sa mga municipal councilor dyan sa Malinaw. Cons Jo, ay may tataram ako kada saro. Pero may baga ako naghihiling dyan kansisyon. May councilor nga dyan. Napakataram kan suwaro kanin saro. Tapos na, dahil lamang nakikipag-deliberar baga. Sa deliberasyon, dahil lamang nakiara. Ikanaan si Cons Joel. Idol ko an si Cons Joel. Sabi ni Jan Kompetente, tapugi, uyug-uyugon man tabi Cons Joel. May nagkakakras pa sa imo si Sir Jan na Kompetente. Pugi ang kada. Hindi ka daw ngaya. Yeah. So yan tabi, at least may direksyon. Ngunyan pa sana, ni si Arog kay ni. Ano ka ngaya nagdalagan ka? Ako ngaya reeleksyonista. Ngunit nga so nagkaginaribo ko. Hindi tamagayon, ipapadagos ko ini. Uni ngaya, ipapadagos ko pa ini. Duro diretso. Kaso udma, si Cons Raymond Mahinay, ngorag man, may programa pa lang si Cons Mahinay sa kada barangay dyan sa Malinaw. So nagpapaburunyag. Halimbawa nga sa sarong barangay may piyesta, mapabunyag so may mga aki, isagot ni Cons Mahinay so gasto. Sa simbahan sana tabi, sa simbahan Bukos Wanda. Diyo, namidbidan niya akong maray duman. Pag may bunyagan ng bayan, isagot ni Cons Mahinay, so sa simbahan. Bako so handa, magugulpi man kaya. Diyo, sa 29 ang barangay na naubos niya. May mga nadubli na nga niya. Di, ano pa ya ko ang plano mo? Total nga sa araw kitong programa, nagustuhan kan mga kababayan ko, igwa nga naman ako ngunya na bagong programa. Ito ipapadagos ko mangyagara ito. Ngunyan nga, huni naman. So mga nagpaburunyag, so mga magurang, kang mga nagpaburunyag, na daipakasal, iisponsoran ko na naman nga, tanganing makasal sinda duman sa, kasalan ng bayan. Pero ngayon, so sa duman sa bakusuhan ang saguton ko. So, duman sa simbahan siguro, so kasalan ng bayan. So may programa, may continuity.
May continuity tabi sa programa. Magayon sabi ko, ay ako maurag gini ngunyan iyan sa sunod niyang termino, ini nga nagibuko na sa primero ngayon na libre nga ang bunyag, kada barangay. Ngunyan nga, so mga maguran ka nagpaburunyag na ipakarasal. Hinguwaon ko ngayon mapakasal sinda sa kasalan ng bayan. Maurag man. Sabi ko, so at least may ligasiya. May ligasiya. Si Say nga so, kagawad niya dyan na ang ano nga ang programa niya sa mga barangay, so nagtataw nga kilibring pabunyag. No, ituturo si Kuns mahinay. Si Say naman niya so nga kini. Si Kuns mahinay. May pangaran. Ako orag man. Yan mga sampul sa natabi yan, mga sampul sa na yan. So apira ka yan, dapat igwa ka po kipigigibo. Bilang saro kang legislador, so dapat igwa ka po kipigigibo dyan. Bako susigi mo sa na dyan na tangad-tangad. Tapos sa puton mo, ang pighalat mo sa na dyan sa sanggunian bayan sa sweldo. No. Ayo. Ma'am Jo Anbelo, good morning tabi sa imo, Ma'am Jo. Bako, may tama tabi ako, Ma'am Jo. Dapat arog kaya. Bako nang anjinda mo, makandidato ka, nga ning igwa ka kisweldo. Tatambay man sa nangaya ko, maring duman magturo tambay niya, may sweldo lamang. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ayan, sige, Romy Nabas, good morning tabi sa imo, Romy Nabas. Nangano sa ro daw ni mag-istoryahan kita. Romy Nabas, good morning. Kay Lynn Sidro Carinan, good morning tabi. Kay Merlinda Cano. Kanyo o Cano, good morning tabi. Yo. Sige, talas 8:26 na. Naputol kita kasubago ha. Nagkagwa ki power interruption. So, break mo na kita. Break mo na kita. Taod-taod, saro-saron ta sa mga nag-file na kang COC, digdi po sa area ta, sa probinsya kang Albay. As of kasuod matabi ni. Tangon yan ang last day, kang pag-file kang COC. So, makiki-update kita, I-update ta sa mga parantabay ta kung saraysay na po sa dyan sa mga lugar nindo ang mga nakapag-file na kan sa indang sertipiko di kandidatura. Sige. Abidig din ni sabi digde, maorag yan si Kuns Mahinay, idol ko Mox. Not like sa iba, now na napapailing naman ka ito, dai mo lamang mailing sa pandok. Yan, sige. Ayan mga reaksyon tabi kan sa tuyang mga parantabay. Sige, tutok lang po kamo. Sarabay po muna kita sa Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan, asin nautob ang sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama.
So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey. Studi kan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa katok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na malimba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manimokseya sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV.
Sinripar, kaibahan, si Manny Moxey, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Alas 8:34 na tabi mga tugang mga kabayan sa tuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan, asin ang programang ini, dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali sana yan makuha tabi, Chairman Jodelin Calyo. Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariners, diyan yan sa Rawis, sa Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi, Kidor, boarding house, diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Ha? Safe na safe po kamo dyan. Ang oras na yan, asin ang programang ini, daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Burse, kang Tabaco, kay Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, kay ABC President Cap Art Abila, kang Malinaw. Sa Capos Bilo Lotto Outlet, thank you. Kay Boss Bob, kay Ma'am Nancy Bertes, good morning. Balik po mga tugang, ang sa indong lingkod, ako tabi si Manny Moxey, si Mr. Hulbutana tabi ni. Kanyang pungal daw kita nin Martes, 8 kita kang Oktubre taon 2024. Sundo po kita mga tugang mga kabayan, alas 9. Sa padagos niya tong pagtugay-gay, pagtutok po kan mga pangyayari, mga aksyon dyan po sa luwas, partikularmente po sa pigtututukan tangunyan, ngunyan pong last day na po kang pag-file kang COC para po sa mga nag-aaspirar na maging leader kan sa tuyang mga lugar. Ngunyan tabi ang last day kang pag-file kang Sertipiko de Kandidatura. Kaya Chairman tabi, Jodelin Calyo, mag-file ka na! Sinripar, kaibahan, si Manny Moxey, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Serbisyo asin ripar. Okay, sige tabi mga tugang, 36 minutos na, lipas tabi ang 8 o'clock in the morning. Ano? Sige ta, konta daw mo ng linya ni PM Tony, yaon dyan sa opisina kan Comelec, ano? Dyan sa luwas, makiki-update kita kung ano ang mga nangyayari. Ha? Dyan ngunyan sa mga opisina kan Commission on Election, dyan sa iyang area of responsibility man, ano? Sige, alas 8:30 na, alas 8:37 na, so ibig sabihin burukas na sa mga opisina kan Comelec. Bukas ng opisina kan Comelec, dapat mag-file na kamuta ang sabi hanggang alas 5 sana. Hanggang alas 5 na sa natabi ang pagresibi kan mga opisina kan Comelec kan sa indong mga COC. Kaya suday patabi nakapag-file, di file na kamo. Tapag di kamo nag-file, susukalaban nito nakapile na, automatic na yan. Ano nangyari kani? Cannot be reached da si PM. PM, hain ka. Gari wara su day ka naka-standby. Sige. Digdi kita sa mga update kita, digdi sa probinsya kang Albay, po nanta digdi sa pagka-gobernador. Digdi po sa probinsya kang Albay, ang nag-file na tabi as of yesterday ini, as of yesterday, mga tugang, sa pagka-gobernador, tulo pa sana ang nag-file. Nainot dyan si Joey Sarti Salceda, kay Noel Rosal ang panduwa, tapos ang pantulo si Attorney Grex Bursi Lagman. Si Lagman, sandali, Salceda, Rosal, Lagman.
sa pagkagobernador po, ha? Sa pagkagobernador kang probinsya ni Nalbay. Sa vice-gobernador tabi, mga tugang ang mga nakapagpail na, iyo po si Dante Arandia, si Parida Didayko, yan, tapos si June Alegre, Tuluman. Iyo tulo sa pagka-vice-gobernador. Sa board member tabi sa 1st District ang Albay, puros attorney. Ayan, puros attorney pa sana ang nag-file. Si Attorney Sheena Onrubia de la Cruz, Attorney G.I.O. Bongao, Attorney Elmar Bareda. Sa 1st District yan. Sa 2nd District, mga tugang para board member, Harold Ong Imperial, ang pandua si Jordan Alpaharo. So, duwa pa sana sa 2nd District, sa pagka-board member. Sa 3rd District, mga tugang, si Juan Miguel Salceda. Sa pagka-board member niya, Juan Miguel Salceda. Sa representative mga tuga sa Kongreso sa 1st District, ang nagfile pa sa natabi mga tugang si Crisel Lagman Luistro. Dahil pa ki ibang kalaban. Kaya pag dahil na ki mga nagfile, ngunya na aldaw sa pagka-congressman sa 1st District, rimati na. Rimati na tabi Maminda Borromeo. Rimati na. Sa 2nd District mga tuga, sa pagka-congressman, Carlos Andes Luria. Saro pa man sana. Dahil man kikalaban pa. So, ining nakuatang listahan as of yesterday tabi niha. Dahil kasabay pa susangon yan. Susangon yan na aldaw. Sigurado tabi mga tugang na may pagbabago ini. Okay. Sa 3rd District tabi, para congressman, si Fernando Tibor Cabredo, si Kong Didi. Tapos ang magiging kalaban niya dyan sa 3rd District, si Adrian Salceda. So iguan ng kalaban dyan sa 3rd District para congressman. Para po sa mayor, dyan po sa Bakakay Albay, ang nakapag-file na po, iyo po si Daniel Jose Romano Bumbales, and ang magiging kalaban niya si Edsel Villesa. So duwa lang. Duwa lang tabi sa pagka-mayor dyan sa Bakakay Albay. Sir Charlie Sayes, good morning. Sa Tabaco City, pira ini saro, 2, 3, 4, 5, anom ang magralaban-laban. As of yesterday, na nakapag-file na po kan sa indang COC, Oliver Cabalquinto, Reynaldo Bragais, Alex Borse, Oscar Bonculmo, Noel Blanquisco, and Benji Rosal. Yan. Sa Tabaco, anom? Anom po para alkalde sa siyudad kang Tabaco. Sa Malilipot, saro pa sana nag-file para alkalde, si Sinon Bulante. Incumbent po ining municipal mayor diyan sa Malilipot. Saro pa sana. As of yesterday tabi ini Sa Santo Domingo, mga tugang, nakapag-file naman si June Aguas. June Aguas, and ang kalaban niya na nakapag-file naman tabi kan sa iyang COC, iyo po si Bong Banda. Santo Domingo may kalaban na. May kalaban na. Si Aguas versus Banda. Diyan sa Tiwi sa pagka-alkalde, si Jose Jojo Climaco. Ang nakapag-file naman. Dai pa po ki nakapag-file na iba. Diyan sa Tiwi. Si Jojo Climaco pa sana. Sa Malinaw, wala man ki iba pang nag-file. Si Capos Bilo pa sana. Diyan sa Malinaw. Dahil pa po kinakapag-file kaya ngunyan, pag dahil kinag-file,
Ining mga sulo na dahil may mga kalaban pa, pag dahil nag-file ngunya na aldaw, o rimati na. Rimati na. Mapaputok na kang kwitis. Yo. Sa Legazpi Tabi del Chente, Legazpi City, ang nakapag-file na po kan sa indang COC si Dante Fernandez Sabdao. Sabdao, tapos Carmen Geraldine Barameda Rosal. Okay, may kalaban sa Legazpi. Rosal versus Sabdao. Sa Kamalig, mga tugang, dapa. Si Carlos Erwin Baldo ang nakapag-file pa sa naday pang kalaban. Sa pagkaalkalde dyan sa Kamalig. Sa UAS, si John Kenneth Trinidad versus Attorney Sharon Escuto. At yan sa Banwaan kang UAS, may duwa na pong para alkalde. Sa Libon, may duwa man po, Leonardo Mapa Olivares and si Mac Gregor Saison. Sa Hubilyar, mga tugang, Hubilyar, saro pa sana nag-file kang sa iyang COC pagka-alkalde, si Jorem Arcangel. Dahil pakiiba. Sa Piodoran, saro pa man sana, nag-file kang kandidatura para alkalde, si Evangeline Banji Canyaveral Arandia. Diyan sa Piodoran. Sa Pulangi, saro pa man sana nag-file para alkalde, si Pem Imperial. Si Pem Imperial, dati ning board member. So iyo pa sa natabi sa mga nag-file kan sa indang COC sa pagka-alkalde po digdi sa satuyang area of responsibility. Sa pagka-busy alkalde, mga tugang, naman, digdi naman kita sa busy alkalde, diyan kita sa Bakakay, saro pa sana nag-file para busy alkalde si Robert Hector Bob Arjuna. Diyan sa Bakakay. Sa Santo Domingo, pera ini, si Richard Balilo, Christian Binamira, and mga tugang si Mark Aguas. So, nagkatulo sa Santo Domingo para busy alkalde. Sa Tabaco City, ang nagfile pa sa ng busy alkalde, iyo tabi si Baby Glenda Ong Bonggao. Dahil pa man kibang nagfile. So, ngunyan ini. So, dahil pang mga nag-file, sigurado ngunyan halatunta. Sa Tiwi Albay, mga tugang, sa Tiwi, para busy alkalde, si Jaime Ami Villanueva. Wala pa man tabi kibang nagfile para busy alkalde. Sa Malinaw, dahil pa man, igwa pa sana si Abi Cargullo pa lang. Dahil pa kiibang kalaban. Diyan sa Malinaw. Ang nakapag-file pa sana si Abi Cargullo. Sa Legazpi, Yuman, saro man sana. Ang nakapag-file pa sana. As of yesterday, ni tabi, Sir Dick Regalado. Sa Legazpi, si Alvarizo para busy alkalde. And dyan sa Kamalig, si Maria Baldo. Sa Kamalig, para busy alkalde man, dahil pamangki kalaban. Sa UAS, dua. Jesus Riario and si Domingo Escoto. Dyan sa UAS, dua ang maglalaban para busy alkalde. Sa Libon, dua man tabi ang maglalaban-laban na busy alkalde. As of yesterday na nakapag-file kan sa indang COC. Si Bordeos Saklag. Si Bordeos Saklag. Tapos si Edna Sasun. Ayan ang maglalaban dyan sa Libon. Sa Hubilyar, saro pa sana para busy alkalde, Cesar Arellano. Sa Piodoran, mga tugang, saro man. Si Rodi Daba Apule para busy alkalde. Okay. Sa mga councilor naman, kita, punanta dyan sa Bakakay Albay, sa mga nakapag-file na tabikan sa indang COC as of yesterday, Adonis Bumbales, Attorney Herbert Bermas, Lara Romano, Nilda Dada Bermundo, Father Nole Alparce, Elenita B. Banyares, Rimel Pate Torre, and mga tugang si Attorney
Mamerto Buban III. O yan iyan sa Bakakay sa pagka municipal councilor. Sa Tabaco City, mga tugang, 10 ang kukuahon na city councilor ang nakapag-file na po as of yesterday kan sa indang COC si Arnold Yob Onrubia. Excuse me po. Onrubia, sunod dyan mga tugang si Oden Belangel Verses, July Asada, Attorney Lara Brusola, Attorney Pres Burse, Meryl Bien, Rey Nieto, Noel Adalia, Benedict Sande, and mga tugang si Arnel Bualoy. As of yesterday tabi ini so mga nag-file. Diyan tabi sa Santo Domingo, mga tugang, sa Santo Domingo para municipal councilor nakapag-file na kasudo Marvin Balance Baluloy, Raquel Yaba Santo Tomas, Dino Sortida, Patrick Glenn Chan, Chris Bansuela, Anthony Hanifeld, si Lyra Gregorio, Boyet Alfredo Balbin Jr., GM Lopera Milgar, Joey Jose Maristela, tapos mga tugang si si Sainin Saro na ini, si John Carl Quinto, Chiton Chan, tapos si Carlo Balila Baluloy. O dyan tabi yan sa Santo Domingo para municipal councilor tabi Sir Art Gomez. Sige. Happy Malinaw sa mga taga Malinaw, sabi ni Sir Art. Dyan sa Malinaw tabi mga tugang sa pagka municipal councilor nakapag-file na kan sa indang mga COC sinda Irene Pahot, Raymond Mahinay, Joel Seriola, Belen Siliona, Victorino Apirin, Bani Alcala, Jose Chavez, and Adel Albano. O dyan sa Malinaw. Sa Tiwi, mga tugang, sa pagka-municipal councilor, si Matet Biato, Bong Camo, Ryan Carlet, Joseph Benz Claudio, Jack Clerigo, si Kat Salcedo, Bennett Templado, asin si Aiken Villanueva. Sa City Councilor sa Legazpi City, mga tugang si Jigo Obido, Renato Arganda Villadolid, Alwin Datiles Basalyote, si Lilian Ramirez, Vicente Vince Baltasar III, si Lelibet Muñoz Di Maculangan, Alan Ranyola, tapos si Ron Rosal. Diyan yan sa siyudad kang Legazpi. Sa Daragatabi, mga tugang sa pagka-municipal councilor, Christopher Andes, Attorney Ian Makasinag, Cesar Mansos, Nasiano Monreal, Lia Marciliana, Attorney Carlos Bailon, and si Warren Sorsogun. Mark Bien, good morning tabi sa imo. Si Meryl Bien palan, kandidato sa lindong ni Benji Rosal, dyan sa Tabaco, si Meryl Bien. Sa Kamalig para municipal councilor, mga tugang si Purisima Victorina Ching Nasido, Abigail Biggs and Go, si Sheena Marie Dino, Millard Muyo, si Sherwin Lan Buena, si Denise Misolanya, si Felipe Noe Nipa Jr., saka po si Shelly May Bibar. Diyan yan sa Kamalig. Sa UAS, pagka municipal councilor, ilingan nindo, dirito yun. Kaya ngunya na daw tabi Sir Art sigurado. Madag sa ini ngunyan dyan sa mga opisina kan Comelec. Sa UAS, mga tugang Henry Rapuson, Maria Jessica Rico
Christian Brian Bustamante, kay Ebert Bisira, kay Alpe Riba, Don John Mengkito. O dyan po yan sa UAS. Sa Libon, sa pagka Municipal Councilor, si Nico Prede Muranilla, Joshua Pigaw Malana, Jan Andro Ranira, Nestor Bañadera Ayu Jr., Florian Fernandez Briones, Mark Ian Velasco Cortez, asin si Daniel Serrano Daikuko. O dyan yan sa Libon. Kasabay man dyan si Siano Saison Siciliano. Sa Hobilyar mga tugang, si Jason Arcangel para Municipal Councilor, Mercuera Salomon, Melinda Kirana, Melvin Morales, Sandro Gomez, and Nadir Tolosa. Sa Piodoran, sa pagka Municipal Councilor, si Mark Lindon Bunoy, si Bon Edward Bernido, si Mary June Rentas Malgapo, Karen Joy Muya, si Mercedes Mers Napa, Jess Buendia Pulyoso, Marvin Tomas Kiros, Virginia G. Samar Romobio. Diyan yan sa Piodoran. Sa Pulangi, Eugene Anong Aribe, and Maestrado, Bobby Fernandez o kaya Buboy Fernandez, and si Edgar Pisibre. O yan pa sa natabi mga tugang sa mga nag-file. Diyan sa Pulangi sa Municipal Councilor. So yun yan tabi ang update. As of yesterday tabi yan mga tugang mga kabayan sa mga nag-file na po dyan sa indang mga COMELEC. Diyan po sa indang mga lugar. So as of yesterday po yan na binasa ko. So ngunyan, dakol patabing mga pagbabago yan, mahiling ta, halos iba, day patabi ki mga kalaban. Kaya ngunyan na last day of file kang COC, sigurado tabing dadagsaon, ang mga opisina ngunyan kan mga COMELEC, diyan po sa satuyang mga lugar-lugar. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sa Pasko darating, Serbisyo asin reparo. Dars, ikaw at 3 minutos na sa natabi bago mag-alas 9. Naubos oras ta? kapiling Kay Aspe Benyas, good morning. Banyas, morning tabi. Salamat. araw pang darating. So, digdita naman po muna para mentras natatapuso na sa tuyang programa ngunyan pong aldaw kita nin Martes. 8 po kita kang Oktubre, taon 2024. Last day po ngunyan kang pagfile kang COC ha. Baka tabi makalingaw ka mo. Lalo na sa mga daing kalaban. Malingawan nito. Automatic na ya. Kalingaw nga ako. Ayaw ko na. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay dyan ang mga taga-suportata sa programa. Yan dyan si Madam Aylin kang MBY Dormitory. Kay Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Albay. City Councilor Riner Bursican Tabaco.
Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ang Team Happy. Si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Sa Capos Bilo Lotto Outlet, salamat Boss Bob. Sa pangaran po nindo Gabos, mga tugang mga kabayan, pa-share na lang kan sa tuyang programa. Ano, para mahiling man kang iba. Paaram na po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ni. An sa indo pong servidora Sintagariparo. Saga naman kita magiribanan 7 to 9. Digdi po sa programa Servisyo Asin Reparo. Adios amigos! Domo arigato. Ringat po kita baba. Servisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Servisyo Asin Reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.